Elle habitait rue de la Roquette, tout en haut d'un vieil escalier. Chez elle, y avait pas de moquette sur le palier. Pas de homard en céramique sur un buffet Louis machin. Rien qu'un grand lit plein de musique, et c'était bien. Son compagnon, un photographe, s'était tiré quelques mois plus tôt. Elle avait laissé en carafe comme un salaud. Depuis, elle attendait sans hâte que reviennent des jours meilleurs, entre des fleurs et une chatte folle d'ailleurs. C'est elle qui m'avait accueilli lorsque je traînais dans Paris. La journée, elle était graphiste, le soir elle fumait un peu, simplement pour être moins triste, pour être mieux. Elle gardait d'un lointain dimanche, plus que les autres gris et laids, de fines cicatrices blanches à ses poignets. Elle avait des amis bizarres, des Québécois trapus, barbus, des ivrognes que par hasard j'avais connus. Et c'est dans la rue des Canettes, un soir de bière et de chansons, un soir où je faisais la fête que sans façon. Elle m'avait dit viens dans mon lit, au lieu de traîner dans Paris. Elle avait des caresses lentes, comme quand on a tout son temps. Elle avait des gestes d'amante, oui et pourtant il n'y avait pas d'amour entre nous, de serment ou de cinéma, je m'en méfiais plutôt, voyez-vous, en ce temps-là. Avant que la chanson se termine, il faut encore que vous sachiez qu'elle avait la bouche enfantine de petits pieds. Ces choses-là avaient de l'importance pour moi, comme ses cheveux roux. Puis elle est partie en vacances, je ne sais où. Je ne l'ai pas revue depuis. Alors moi j'ai repris ma vie. Celui qui a fait cette complainte se souvient encore à présent de son cou, de ses lèvres peintes, de ses seins blancs. Il envoie un peu de tendresse à celle qu'il avait accueillie alors qu'il traînait sa tristesse dans Paris. Un peu de tendresse comme ça, en souvenir de ce temps-là. Un peu de tendresse et c'est tout, simplement parce que c'était doux.